Llia Roberts dwi, yn dod o Sir Fôn ac yn gweithio yn M-Sparc. Dwi wedi bod yn arwain ar brosiect Rhwydwaith Cymru yn Llundain. Yr her da ni wedi ymateb iddi drwy weithio hefo Cymdeithas Cymru yn Llundain ydy bod mae llawer o bobl yn alw yn brain drain. Dyma pan mae pobl yn gadael Cymru i edrych am waith tu allan i'r wlad oherwydd bod nhw ddim yn meddwl bod cyfleoedd yma iddyn nhw. Ein nod ni ydy gwneud yn siŵr bod y neges yn cael ei ledaenu i'r Cymru ellid yn Llundain bod yna gyfleoedd ar gael mewn diwydiannau gwahanol a bod yna fodd dod yn ôl adra. Da ni wedi gwneud lot o waith efo Cymdeithas Cymru yn Llundain ers dechrau trwy Cronfa Her Arfor. Da ni wedi ailfrandio'n llwyr, da ni wedi creu gwefan newydd, da ni wedi creu cyfryngau cymdeithasol newydd, mae newydlen yn mynd allan yn fisol rwan i'r aelodau sydd yn bell dros 1000 o aelodau erbyn hyn. Da ni yn creu digwyddiadau yn y ddinas, da ni wedi bod yn y siad hefo digwyddiad am ferched mewn busnes yn fanna a sut mae busnesau yn ffynnu yng Nghymru. Da ni wedi partneru hefo Darogan Talent, Global Welsh, M-Sparc eu hunan i greu digwyddiadau yn Llundain i allu ledaenu'r neges bod yna gyfleoedd yng Nghymru a bod pobl yn gallu dod yn ôl.